Kalp krizi anında öksürmek hayat kurtarır mı? Sosyal medyada görüyorum. Kalp krizi geçirirken öksür, hayatın kurtulur. Bu bilgi tamamen yanlış. Öksürmek tıkalı olan damarı açmaz. Kalp krizini durdurmaz. Kalp krizinde sorun tıkalı olan damardır. Öksürmek de buna çözüm değildir. Öksürmek, ıkınmak gibi bağırsal bağ manevrası dediğimiz manevralar bazı özel kalp ritimlerinde kalp ritmini normale döndürmek için kullanılabilir. Ama kalp krizinde hiçbir yeri yoktur. Evde, sokakta kalp krizi geçirirken öksürmek tamamen vakit kaybıdır. Bu süreçte en yakın sağlık kuruluşuna gitmek ya da 112'yi aramak sizi hayatta tutacak şeydir.